dufise itunga kama, dufise isi imera ngaha. Ivyo vyose no kubitorera umuti. Nico gituma dushaka yuko haba koko intwari bereye, indongozi z'ukuri ziguma zituyobora muri ivyo bikorwa vyo guhingura itunga kama Imana yaturemeye. Ni vyinshi vyo gukora, ni vyinshi vyo gukora kandi tuzobikora. None ko turi runani, icambere gikomeye n'urunani. Tugize urunani vyose birashoboka, byose birashoboka. Ndashima cyane ko ubwo runani twamaze gutangwa gubaka. Muretse ko twatawe gubaka turi ku rugamba rw'amahoro, twabandanije tugubaka. Kuko ngaho Makamba niho nasanze amakoperative yose ari ku kivi kandi arakomeye cyane. Narashimye amakoperative yo muri Nyanzarake yamaze kumenya n'igiterwa njabukamazi. Hari igiterwa nabonye murima munsi y'ibigazi, cya giterwa tugiteza imbere. Ahantu hose hari ibigazi mwahora muvuga ngo nta kiba munsi yavyo. None twaraye tumaze kugira ikigwa ciza, tubandanye dukorera mu makoperative kugira ngo turonke umwimbu w'umusesekara, tuwushore hanyuma turonke amafaranga atuma twikenura. Hajya abazungu badutwenga ngo turabakene ngo kubera tutagira amahera. Ubu rero naje kugira ngo ndabereke ingene ayo mahera azoza. Turi ku runani vyose birashoboka. Imakamba muhiriwe muhishije mwe mwibereye naho bizoborohera gushora hanze kugira ngo mutuzanire amahera y'agaciro ko muri ku mbibe. Ubu igitegerezwa n'amabarabara meza kugira ngo muhanahane ibidandazwa bitagoranye. Nico gitwa mu migambi leta icikora nukorohereza abo bose bari mu bikorwa bituma bagwanya ubukene, bituzanira amafaranga tugashora. Turi mu runani rero twigisha abarundi bose kuba mu runani. Turi mu runani intsinzi ni kashi.